Halo, halo, halo. Selamat siang menjelang sore, guys. Kita pergi jalan-jalan dulu di sekitaran Akung Bangkila-kila ini, guys. Kita terbang dari Tongkonan Toinduk, lokasi ritual adat Rambu Solo' almarhumah Marta Kala atau Nenek Beatrix, guys. Kita jalan-jalan di atas udara. Kita pantau-pantau dari atas alamnya Akung Bangkila-kila yang sangat sejuk, indah, dan sangat hijau ini, guys. Apa mara? Lalokan jalan-jalan dolo, dupaki. Tongkonan apa langan te, guys, ya? Kita tidak terlalu hafal lokasi di sini, guys. Oke, kita ke arah Pangalli. Apa raka saute? Kita saat ini di Tongkonan Toinduk. Kita terbang dari Tongkonan Toinduk. Kita jalan-jalan dulu, intip-intip keindahan alam Pangalli dan sekitarnya. Tongkonan apa rayong tile? Halo. Ya. Oke, emo. Oke. Oke. Mami. Ditahan ya. Oh, misa ada kalau sila. Oke. Oke, baik. Matumbai. Mbua minola te. To kampung apa mara tinani male langan te? Mitandai raka langan te lokasi te? Babangan. Oh, Babangan. Oh iya, Bunda Biner. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat siang menjelang sore, Bunda. Oh, kita di Pangalli, guys. Pangalli merokko tole, Bunda. Bunda Biner. Di rumahnya Bapak almarhum Yusuf Temban Mangiri. Oh, di Pangalli, guys. Mitandai raka langan te lokasi te, apa sia? Dari Pangalli ke atas apa? Tongkonan-tongkonan, nama-nama tongkonan ini yang tidak dihafal ini, banyak sekali tongkonan, weh. Luar biasa. Toya Sakung ini rame sekali rupanya kalau kita lihat dari udara. Wah, deh, deh. Dekat anu ini ke atas sekolah SD apa langan te? SD Akung. Aos Pattung, Rebiner. Iya ka, Pangalli. Oke, Pangalli. Iya, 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 di Pangalli. Kita ke ini yang dua lokasi ini. Tongkonan apa namanya ini? Babangan dulu, Babangan. Oh, Babangan. Oh, yang tadi di Babangan, le. Yang sudah lewat. Oke, nanti kita kembali. Kita ke putar-putar dulu. Ke sini, apa ini? Oh, Akung, masih Akung ini, kayak. Ke sana. Rebiner. Batu Papan, oke. Batu Papan, Pagalla. Panggala. Oke, baik. Yang ke sana ini yang keren sekali, guys. Hijau. Weh. Luar biasa Akung ini rupanya, guys. Bagus sekali kalau kita lihat dari udara. Wow, Rebiner, SD Taddu itu. Oke, baik. Terima kasih infonya. Kita pantau-pantau sampai ke sana ini, tongkonan apa langan te. Kanawan raka rekke tu tongkonan to ue. Oh, kanawan le, atau paling ujung le. Anu malangan te lindo tau. Weh, kambilang maro majolo beda 2 kilo dai mete, guys. Kita putar di sini saja. Sudah terlalu jauh ke sana ini, tidak anu mi sinyal. Sisa satu bar sinyal di remote ini. Kita bisa maju sedikit. Oke, kita putar-putar di sini, guys. Apa langan te lindo tau? Dia dekat tau do. Oh, lagi. Nambai dua pia to mate lako namane dipabendan te. Jadi ya. Oke, guys. Tapasang nang dolo te. Iyo. Am tu tangga dolo mi garaga keluarga. Oke, baik, weh, indahnya alam. Tu yasa Akung. Kita putar-putar sekeliling tu yasa Akung ini. Oh, kelihatan juga ke sana Rantepao Bolu. Namun kita tidak bisa terlalu maju lagi ini karena kita sudah jauh sekali dari to induk. Jarak kita sudah hampir 3 kilo terbang ini, guys. Uhu, kita pulang. Au. Rebiner tidak sampai di to Babangan, di to Toban itu. Tampaknya alam Pace. Iya, oh iya kah. Terlalu jauh ke atas, Bunda. Kita balik ke lokasi. Kita putar dari atas sini. Weh, mantap sekali rupanya Toyasa Akung, pemirsa. Indah sekali alamnya Toraja Toyasa Akung. Kita lihat dari udara seperti ini, guys. Arda, da, da, da. Indah sekali, sangat hijau. Sudah sangat ramai. Mantap, keren. Kita jalan lurus-lurus saja ini, kita tidak bisa balik-balik lagi karena rupanya kita tidak cas juga baterai tadi ini, guys. Hampir mi kita terlalu jauh. Oke, kita kembali ke to induk. Jadi posisi kita terbang dari tongkonan to induk tadi, guys. Kita kembali ke to induk ini. Kalando maro. Kalando maro, kalosi le. Kalando maro de kalosi, guys. Dipulu-pului. Sangadi boyo ko misen pesan ni. Saat ini akan dilaksanakan kegiatan ma'palangan lakkean almarhumah Marta Sangka atau Nenek Beatrix. Kita saat ini masih pembenahan tangga kelakkean ini, guys. Masih sementara dibikin tangga ke atas lakkean ini. Oke, baik. Babangan Toyasa Akung. Oke, Babangan, tongkonan Babangan. Kita saat ini sudah di tongkonan to induk, pemirsa. Kita sudah jalan-jalan tadi, pantau-pantau alam sekitaran Toyasa Akung, dan rupanya sangat indah kita lihat dari atas. Luar biasa keren. Oh, ini betul. Atau itu sarung yang ini sangka di atas. Hitung saja. Terus kenapa kalau ini? Wah, nalambi muki urandaku te. Dadi merekam be. Dadi male. Dadi mo batelepon, guys. Nah, tanden na lele. Asengke muko mito manggaraga sarung tu ke mitole mi garaga itu panggaraganna. Mau dipakaikan sarong anu ini, guys, batu tepung. Sarong khusus. La dipamalotong ira, Om? Tae' sia ra de. Ya, sia le. Iya. Oke. Woi, dadimo bembene. Lengkap raka jio te, Om? Ya, apa itu lala? Sarong lamanna mo. Wah, denpa pira-pira anu le. Oh, ya apa te mai le? Apa sana itu? Kangda. Kangda. Oke, baik. Bagaimana, Kanda? Bos. Ini video ka dulu ini. Bos dari mana? Ini mantan pejabat dari Dari Papua. Mantap. Sopiori. Oke. Cuma dia sudah jadi petani di sini, jadi. Oh, iya, iya, iya. Sekarang jadi petani lagi. Mundur diri. Dia sudah malas kerja kantor. Oh, begitu. Oke, baik. Kandaure, Pak. Kandaure. Oh, Kandaure. Nah, ini sepupu satu kali nih, pemirsa. Oh, iya, sepupu satu kali. Saudara bapak saya dengan bapaknya. Oh, iya, sepupu satu kali dari bapak rupanya. Oke, baik. Ya. Halo. Berjumpa kembali. Oh, dari Makassar. Oh, dari Makassar, guys. Oh, dari Sangalla. Oke. Mantap. Nina apa kami rampo? Nina apa? Oh, Nina apa? Nina apa? Iya, Nina apa? Iya, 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 iya. Ini. Keluarga dari Sangalla, le? Iya. Oh, dari Sangalla. Kabupaten tetangga ini, guys. Iya, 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 iya. Tetangga kabupaten, lintas kabupaten hari ini. Dari Kabupaten Tana Toraja ke Kabupaten Toraja Utara. Oke, baik. Halo. Halo. Selamat siang. Selamat siang. Nanti mungkin tidak begini, ya. Mudah-mudahan mantap siap, payung te. Iya, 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 iya. Yang sarung kecil. Mudah-mudahan tidak cepat turun hujan, le. Bukannya turun, tidak akan turun. Oke, tidak akan turun sampai selesai. Semoga, semoga. Oh, iya, oh, iya. Dia bukan sarung. Sarong yang sarong untuk tudung di kepala. Sarung yang apa? Tapi yang sarung, sarung kufotokan ya. WA. Iya. Sarung kecil atau sarung besar? Oke, guys, ada yang ketinggalan, guys. Oh, ada yang ketinggalan. Fotokan saja contohnya supaya tidak bingung. Mau beli sarung juga. Orang tanya sarung yang bagaimana? Iya. Wah, manassa. Oke. Kita moto-moto dulu tamu dari Makassar ini, guys. Mantap. Saudara, saudara. Oh iya, saudara. Iya. Mantap. Oh, indemo tu kalosi nina didaka' akhirnya sudah datang. Oh, bade, dede. Den siamoraka sambu pamiring iti, be? Oh. Wah, dede, mandalan duka pale rokko le. Misa-misa metere dikali rokko. Misa kilo. Bendo. Bisa parallu 1,5 kilo. Mantap. Sampai London pole. Papua hadir, oke. Terima kasih sudah bergabung. Salam dari Toraja buat pemirsa yang di Papua. Kita saat ini di, mau tumbe kanda? Malaya-laya kidol le. Iyo. Memang luar biasa ini, harus kerja keras. Perkuat dipetutun. Pakandei. Oke. Iya le. Salle-salle na dia tu bisa batuan. Talang, talang, talang. Lepa karar padahal no to. Le. Na misa batuan dau. Weh, tinggi sekali ke atas ini, guys. Jadi nanti jenazah dibawa ke atas ini lewat tangga ini, pemirsa. Talang sia mina den talang dia tu jong. Dia ti tisau nani dia. Baranliga dari sini hadir. Oke, baik. Ayu Palulun. Kirim salam sama Ne Lembang, host. Oke. Ne Lembang lagi sibuk. Ada. Iya, apa, anu, talang. Ada salam dari Pak Ayub Palulun ini, Pak Lembang. Oke, baik. Oke, baik. Terima kasih, kami sibuk-sibuk sama Pak Lembang ini. Ma'patudukan sola Pak Lembang. Iya, komando. Iya, komando. Ada deh, mata kami ki, guys. Bila mangiri ruko pio maki ate. Michael Karja bikin rumah baru di tanah baru. Ini lakian ini, guys. Aduh dah, karudu maki. Pakai apa, Bang? Pakai HP apa, Bang? Bening gini. Oh, pakai iOS, Om. Michael Karja. Baranliga, mamma' komi dolo, host. Apa mola di koto ke la mamma' ki. Izin pamit. Kandaku. Sampai londong pole. Oke, baik. Terima kasih dan sampai jumpa. Ini masih dibenahi ini tangga ke atas. Karena tinggi sekali, jadi pasti kita pastikan dulu safety baru kita kasih naik jenazah. Tinggi sekali. Motoro'. Are kaduka te motoro' e. Michael Karja, izin, Bang. Kenapa rumah kemarin dibongkar polisi? Oh, itu rumah bersengketa itu, guys. Jadi Itu sudah berperkara, sudah lama berperkara sampai akhirnya kemarin dieksekusi. Seperti itu. Jadi itu kemarin sengketa tanah terlama di Toraja. Iya. Jadi itu sengketanya sejak 40 tahun yang lalu katanya. Seperti itu. Jadi begitu lama sengketanya sampai hari kemarin dieksekusi oleh pihak pemenang sengketa. Seperti itu, guys. Birisan tongan Ne' Revan, Patunduan, iya. Nah, yang birisan kan kami, guys. Spill Bapak Rapi. Yang mana itu Bapak Rapi? Ele, tabe' pakendoran misa' batu kurang ada te ta bisa ma'palangan lakkian te kiado. Sarita tu lai pawijong o sarigan. Ada mi katanya di situ, Om. Michael kerja terus, rumah adat zaman dulunya dibongkar juga. Rumah yang katanya situs sejarah. Jadi rumah yang apa, tongkonan yang tertua yang berada di lokasi itu berhasil dieksekusi juga, pemirsa. Eksekusi pribadi, bukan eksekusi. Iya. Dieksekusi karena itu Iya, itu kena apa? Objek eksekusi yang rumah tertua itu di tongkonan, di Kapun. Jadi ada tiga rumah Toraja dieksekusi, termasuk yang rumah yang paling tua. Iyo, wah, gila. Iya. Pabendanmi. Umba di to we kupapian di to sangallo. Nda ko minnanai. Michael Karja, Tuhan sayang kalian, tapi Jokowi tidak. Entahlah bagaimana itu, pemirsa. Kita tidak terlalu paham juga karena kita orang luar itu, kita tidak tahu akar permasalahan. Jadi, kita juga tidak bisa terlalu banyak berkomentar seperti apa karena akar permasalahannya kita tidak paham begitu, guys. Bening kali ini kamera, Michael Karja. Iya kah? Terima kasih. Angkat dia. Napolo-polo langngan tu, napapareko' langngan itu. Ade, kaduka. Apa tiga raga tombe? Oh, la dipa'patamaian na kandaure te. Eh? Iya. Ade ambe. Idakan ko itu manasu. Iya, sepupu rarainna. Wah, de, de, de. Bisa to ngampe te ambe matole te, guys. Cari mama baru. Iya, iya, iya. Ambe mau cari mama baru, guys. Iya, toh. Iya. Mantap. Lebih baik terbuka daripada mau diam-diam. Iya, betul itu. Supaya kalau ada yang lihat, bila supaya ada penjelasan. Iya, mantap. Direka nomor telepon, Om. Na langsung bawa ma telepon dako, kena kua. Oke, oke, oke. Kena kua la male na mate banua. Oh, oke, bagus, bagus. Iya. Na dipokadan. Oh, iya. Kalau perlu ada HP-ku di, oh, iya, di bawah sarungku di Luwu. Oh, iya, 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 iya. Kalau bisa, ya, kasih masuk aja. Oh, iya, begitu. Iya. Mantap. Ina manassa tongan ambe masih boleh. Iya, mau cari mama dua lagi. Mau cari mama dua? Iya. Ai, de, de. Luar biasa. Jangan pandang di atas, iya, di atasnya. Sudah, iya, di atas leher. Iya, jangan di atas. Pandanglah dari kaki. Iya, betul. Mantap. Oke, baik. Oke. Kuanni baran, den raka sambako. Kuanni den raka sambako. Sambako. Mapangngeri tu ratu sambako. Iyo. Para kami kote pemirsa nami pantari bangke anu la. Anu te kigaraga te, guys. Ninang kandaure le, Om. Ya, ninang kandaure. Leper ni kandaure dako to, guys. So, kararakna. Perlengkapan untuk adat-adat Toraja. Iya, adat-adat Toraja. Dipessola bate lepong to le. Ya. Oke, mantap. Sekali. Oke, baik. Mangka berkati bate lepong dai, Om. Dodona pale. Simbuang Kalosi. Jadi, di tempat ini hanya pakai simbuang kalosi, pemirsa. Tidak pakai simbuang induk. Kalau di sini. Jadi memang, pakai simbuang induk itu kecuali parenta adat. Iya. Kalau Bangkelekila tidak, cuma kalosi saja. Iya, betul. Jadi kita di Bangkelekila ini, tapi tidak semua juga Bangkelekila ya? Iya. Cuma di Toya Sakung ini, le. Iya, Toya Sakung Bangkelekila. Tidak pakai simbuang induk. Hanya pakai simbuang kalosi. Ne battu sarang. Oke, baik. Ta'siaraka mi buda maro molantu. Ia to Sarigan, ta'siaraka na la dipakean pattung. Dipempurian na dipake tare langan dako. Yo. Oh, la dipakean na dipattung jo to Sarigan. Jadi tasibagimo ia. Iyo, oh, tape disali le. Male mokomi ia mai tangkai matilolo ne pende te jong na di anu. Pende te jong e. Saba' den pasa salinna jong la di anu bau bueroko. La dipori pale rotan. Sarigan ia la diangka matilolo. Iamo, bendan nasang komi tu anakna imo. Ya, naik Pu Chandra. Sarigan, Sarigan. Na iya te tallang inde mo, inde mo ya. Nende te na dipasang inde te, we den dukamo. Woi, dadi mo batelepong. Yo, dagi po, ta penan. Sambuna marale. Sambu lotong pa. Ne mo dako lipat itu. Limo sipuna, limo sarongna. Anna mali amaro raya tamang be. Tae na dari ke sendala dipake makantun. Batu iya batu kayu. Ende ko mitangkai te Sarigan ne. Pele, pele, pele. Oh, tabe, batelepong. Oke, salinna mo date. Ale. Putra. Pura mangka dileleng tu. Dia mo tuan. Tani palangan te. Tapalangan kende kende ya. Tangkade ya. Maksudku te. Oh, ne kapala. Ne kapala. Iya te tali langan te dua ya. Den para kamisa. Tana mampu langan te kamisa, saba la mantare ki atu buda-buda, la mata hambang ria tu namanya. Ne lembang yang setel. Ne pala. Pattu ya, pattu pio, piti le pake kain ganjala ide sama ya mula kenal mulai lentenan di nama. Pattu, pattu, pada di TV, cuma di sebelah lelengan tu, tabe, tu menggunakan. Dopi dako, dopi rampo, dopi rampo. Yo. Ya, ya, ya. Nah, mantap. Siap. Tabe bisa patuju dikalupai tu anak kampona tu. Teto mate. Sia siluna. Kene kami mesa mani disising tu talinganna te patelepon. Kalau rasa kami mai. Tana dikua anak-anak manna sia siluna mintu la punna, male kami mai. Pende, inde nasang te bisa raka diri mati dulu. Tau masisi. Diale. Ele, bisa diale. Anu apa itu? Ya, tongan to ada to. Nah, iya, iya, te dinimpa rokko sing. Iya, betul, di kopa itu ale. Ayo, mati jong, jong, ya. Oh, iya, iya. Anu jong, punti. Pattung pa. Ora. Tasya mereka dipake to. Ora. Tak pattu-pattung. Oh, ada, ada, lagi ada, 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 ada. Apa na? Au, di sini kan kita ada labo kita. Ya, lagi pesare mo te. Iyo. Telepon sama aku sanga. La disising mereka, Om. La disissing mo tu bate lepong. Tae' pa na siap na la. Tae' pa le. Oh, dako' ri le. Jadi de siap mereka sepu jolo dini masissing. Oh, dipajongi ampa' le. Oh, dipajongi ampa'. Oke, baik. Iya, iya, iya. Oke, baik. Anu ri te, Om, den palumbangi. Mapadi bokona dako'. Iyo, pasusi to. Oke, baik. Ampai ale do dolo na mane male mati tu to mate. Oh, do mate. Demo do lakian, oh. Koresi, koresi, den pa mani tu tang dikilala, sipakilala ki. Sipakilala tu. Balo tu sipakilala. Balo sipakilala. Oke, baik. Bah, ipendera kete. Ipendera kete. Iya, oke, baik. Simpan sini, simpan sini. Di sini. Jadi masissing itu artinya. Oke, baik. To balu, oke, ambe'. Ratu Tallang mintu'. Keluarga dolo namane Ratu Tallang. Pungkina. Ada to. Oh, jong sema. Oh, iya, iya to. Nerepan. Mana kwa? Siuluna. Jomut Putra. Dana, kada naman mati. Mila masissing anu si. De, de, de. Jong Bosarina. Ne banne lao mai na hala se marara, jo de. Oke, baik. Mantap. Oke. Weh, mantap, teman. Woi. Oh, jomo. Jomo, aku dulu narkoi. Oh, mantap. Oke, baik. Berarti, Ya. Minder tu Sandro ina te matelepon. Sampai, sampai. Sampai, sampai minta sih, baru ke piring. Yandi. Ya, do pitu to. Ada tamane na itu di pattumu, pattumu meda dolo. Iya te, sing pasising talinga jong te. Baru mani to kianu. Kami perhatikan tu tomanguna te. Saba' lako mani tu kamu to Sandro matelepon te. Datang pikiran itu tomanguna, namo kan jame pengkarang. Apa ni pokoknya? Oh, sudah. Yo, rupu mi jong tu ni bato. Mikilala to mangura lako. Saba' iya dia to maka to mangura lah. Tarumpu bapi dolo sebala, maka kete ke lagi mati dolo. Siapa lagi? Paling, paling mabar koduka. Oke, baik. Oke, baik. Oh, masih ada, masih ada, masih ada. Masih ada orang dari Pamala. Yo, sandra metu. Anu, angka mi dan tomate na sebala di paos. Yo, pada mo to. Susi mo ya to tu. Ada na masising tani tentukan kumua. Sapadanna pito. Kenanu bunga-bunganna rina tu dikua ambai. Yana ni kota ara masa. Tar na lipo kakurangan to. Cocok, ongka bilang tu. Yo, male, male nasang komi rekke tu anak na tera hingga bini nangkai te tong tommi. Anak kampung na siara bara pun na male nasang komi rekke nangkai. Oh, mami Rai. Oh, kami. Oh, iya. Iya, oke. Iya, iya, Mai. Iya, Mai. Oke. Wehei. Oke, hei. Wehei. Pele, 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 pele. Kami goe si Surun dolo. Iya. Tama kami au misi ko kamu komi to. Tada si Surun. Andi, tolong te pe. Nana dosen pada te patunggu. Weh, dan pemiring ni. Walau kita beda dua. Pakai kan jalan hilang kan. Iya. Angkai dolo, mana dorong ni? Oke, baik. Oi, miring, miring, pamalurus, pamalului. Eleka. La ma'mekutana nate. Saba' iatu banaranna jong mai tirumanna nande de sisala. Angin raka la dikua kumua la undiopi na dipadai te jong te tarrung, baraka susi. Ianna biasa menjadi tau itu biasa to. Apa pada to kan, ianna dikua na dipakuriang lako, dipakuriang lako to. Oleh ke ianna beto. Ah, iya mira. Itu kenapa itu? Oh. Saba' iate mai, kan mo natalang piro lako to mate, kita mira iatu tuona juga si pakindala. Oh, ekor babi. Itu buat oleh-oleh kan? Oleh-oleh? Iya. Oh, iya, iya. Oke. Heter mi dolo, na dipake heter je sambarang na dumi. Manetena. Saba' to mamase kita na heter. Heter do, depa peluru lan. Pole di temo peluru. Den ke anu, heter manenan 5 meter kina. Alam nilo, lilo, di tempat. To barat. Pori ro tantu to mate, pori. Iatu anu te, uang renden. Uang renden. Yo, lami dipalakoi uang renden te to mate, mane diangka. Oh, uang renden. Manakah yang bawa uang renden? Guna koto matune bumbungan lo mai, tak sia de na di uang renden ni ke den langi-langi. Wah, miring pasido, palurus si. Pamalis tolak si dio, iya. Palurus si dolo. Iya. Iya, putar sidi. Ke sana. Ya, oh. Oke, melo mo. Melo mo. Melo mo, Mbe. Ya. Mantap. Mantap. Oke. Oke, baik. Tinggal heter dana. Iya, di heter dana anu lah, di beru, iya, oke. Pori. Lali pori rotan le. Pori rotan. Pori mi rotan. Oh iya, rotan. Oh iya. Kamar kata itu puri susinna tu Bang Putra. Nombe rotan ya para. Pala ma'pe ke jojo ke samping. Ini, ma'pe? Ma'pe ke jojo ke samping. Iya. Tongan lakoni kumanna lalu kamera. Oke, baik. Tamu ku papa to. Mantap. Alangki kita dolo dako to toding le. Oh, soke. Pira ki sireken nina to toding le? Lima ki le. Apa ki? Apa ri? Ya. Jadi apa ri? Lima ki. Oh, la tama de anu banyak peminat. Oh, nanti so mobil nanti. Iya. Hah? Aman, aman. Nah, iya, mai tek tero. Mbak Birau. Oh, butuh tas sama kan. Apa tuh? Oh, tero. Na iyari tu malena langngan dijaga itu ada. Saba' tuka'. Nah, pindah-pindah. Ya, baru ke tarik ke depan. Turun di misi do kapang tarik saman tomate. Ya. Di poring, wanda poring. Oh, kina. Kirwalik, tamelo nemo. Umpu'pi, umpu'pi, umpu'pi. Umpu'pi na. Umpu'pi. Pira bang, pira lima? Umpu'pi. Menjaga barang, safety, safety. Safety, safety, safety. Betul itu. Betul sekali. Wah, nang jenazah berapa sih? Termasuk aku mari kenal. Oh. Oke, raka. Rame lagi, rame na dolo. Oh. Sampai umba nani. Ora ala pasal tengah tu. Baber. Banyak sama tema. Apa ya? Ada apa ya? Tasi ondoan no pide bang pito dolo. Iyo, diangka' malolo bang pa dolo, le. Diangka' malolo bang pa dolo. Oke, baik. Ya, nama lepato namanya di dipaningo-ningoi si satu-satu, le. Turun-turun ni moto. Nambe tu malayo lama miawa te kiano. Tanni sia. Inang la denni silame-lame le. Silame-lame yang lu sepon le. Iya, tae tu sengke kian le. Iya. Bisa masuk, Mure. Ada itu. Mana kita tendai? Oh, ade. Pamalem itu to, pung putrana, mangka putrana ko tu pamalem ai. Jadi kidangan dolo, nambah lalam ai. Agi mutu, agi mutu. Agi mutu ya, agi mutu. Patungan na boleh katakan ke mi ani si, dipahami si. Dua. Masih bagi ganjal nalang. Barang nungguan. Masukan ini. Oh, oke. Oh, dako pi. Iyo. Umpanna tu la jangka to. Umpanna la jangka tu sanga. Angkat, angkat tadi. Angkai, angkai. Satu, dua, tiga, masuk. Oke. Dan apa lu? Pori, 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 pori langan. Diganjal. Dia, dia, mai, mai. Angkat, deh. Satu, dua, tiga. Ya. Wah. Hati-hati. Iya, makanya. Satu, dua, tiga. Bisa, bisa. Safety sia maraka langngan te tangga te. Safety mole. Nala natarik sia tau langngan lo. Iyo, naikuti langngan na. Iyo le, dipajo tampakna patomali le. Sabar, kita diam. Pintar semua. Iyo. Orang sudah pakar, sudah biasa dalam kampung. Kayaknya kalau kamu perantau, bos-bos itu belajar sama kami orang kampung. Turun. Pasti turun. Sebenarnya ini yang menurut saya, tapi Waktu apa kita nabukan di kepala? Narangi wartawan. Jam pira tama ibadah dako te, Tanta? Jam 5. Jam 5? Oh, jam 5 ada dako, pemirsa. Jadi keluarga yang berkerinduan ikut ibadah nanti segera merapat sebelum jam 5. Jam 4 sudah di sini mi karena nanti hujan. Hujan ini, ada payung. Iya. Ada, Le. Mantap lah. Toi pidolo kulo ketene. Naru kuli mo tene kue. Umba mo la kukua, umba mo la kukua matole, umba mo la kukua. Oke, baik. Mangkamo. Oke, baik. Kirim salam sama Nek Lem, Nek Eka. Nek Eka, oke, baik. Oke. Sabar, sabar. Sabar, sabar sampean. Sabar, sabar. Lagi, anu, iya. Oke, patorro pitu jaman. Iyo, tabe' lako ambe'ku, indo' sola nasang, ta rapa' pasangan tu. Iyo. Ta bantang mari'pi sia to inanta, tamane umpalangngan lakkian te to mate. Ta palaku pa'tunduan lako to tumampata, apa matoto'ki unnangka'i te to mate. Ta misa' lan kapassambayangan, ta massambayang. O Puang, Kapenombangki, oto'na katuoanki, tontongkanni rampo umpengkurrean sumanga', to kumua tontongkanni mikulambu taruno lalu mintu' sulapa'na katuoanki. O Puang, lan te ma'solo allo totemo sisola mintu' to ma'rapu. Inde misa' sara' la diangkaran iamotu ada' ma'palangngan lakkian. Dolo la diangkaran tu mintu'na to, o Puang. Umpennoloankan katuoanki mati olo mala'bi'mi. To kumua la mipassakkekan massola nasang. La'biraka lako te mai tau, o Puang, tu mipopake la unnala katanan lan te sara' ma'palangngan lakkian. Passibala buntukanni mintu' kasanggangan bala, o Puang, na diangkaran melo te sara', na mintu'na to, na pomala'bi' sangammi to kumua, belanna kamatotoran dio mai batang dikalemi, anna ma'din diangkaran melo disoyanan melo te mai sara' lan te tangnga-tangngana lu ba'ba. Katuoanki, o Puang, kisorong mati lima kuasammi. Lan sanganna Puang Yesu, kirampo massambayang mati olo mala'bi'mi. Amin. Angkai. Da apa misi suruni? Iyo, angka malolo bangngi. Oke, baik. Yo, angka malolo bang pia. Yo, lete na la male sau, na ulunna dolo langngan lakkian. Dolo lakkian to la dipopennulu sau. Oh, susi tau. Angkami, sala komo komi mo. Yo, lete na dolo sau. Iya to, inderan namai lalu sau. Namane lau pi namane ulunna di dolo langngan. Ah, misa di mocan dolo tu. Oke. Ah, lete na male sau susi to. Ya. Ya, oke, baik. Oh, ulunna dolo, Mama. Ulunna dolo. Jadi ulunna ya. Ya, oke. Ya. Iya, turun, iya, kan, dua tau turun nih, dua setir di depan. Sama kono yang satu minta, deh. Oke, baik. Ya, tali, tali. Tar kari pola. Juboko, juboko, juboko tulang. Juboko tulang. Juboko, tidak apa-apa, jangan depan. Nah, lagi turun mari. Iya, tu sempang ada yang turun, teh. Sama ada yang turun, kok. Iya, tu sempang ada yang turun. Ya, makanya tu busu-busu. Iya, tu sempang ada yang turun nih. Ya bisa, Pak Kolik, ya, ke depan. Pak Kolik, kira waktu jadi pandu kan, ya? Pokoknya ya, tujuh pokok yang si tangan sama kantor. Apalagi juga di depan, apalagi. Pak Kolik, di depan. Pekei tu pattu. Pala tu pattu, natampe mani. Oke, baik. Nanti anak kuman na tarik. Ah, buda to do, karua. Anu nasang do te, simawatang nasang. Ianna to mangura, ianna to matua di komen kalobang. Wow, jago nasang to do, guys. Oh. Iya, sudah pakar. Sudah pakar dalam pekerjaan itu. Iya, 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 iya. Inde oto ditare. Inde oto ditare na. Iya, Bang Syari te. Iyo, jago. Oke, raka. Weh, dengar. Dengar komando. Iya. Oke, tarik. Oke, baik. Pela-pela. Ohoi. Ohoi. Oke, terus. Tarik. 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 Tarik terus. Terus. Woho. Woho. Andapi mereka. Weh, mambela pa, guys. Ya, setir mi lawan katun. Setir mi. Oke. Lah, mendurusau ko to. Ya, to rolo na mati, ya, lalau ranto. Rampa mereka. Oke, baik. Wah, masih jauh, guys. Wah, masih jauh. Wuh. Ya. Apa mo to sangkudo, apa mo na? Apa mo? Aman. Yo, kabel, lendokan, perhatikan kabel apa? Wah. Ya, sipaya ko minde tu. Sipaya ko be. Balon, balon. Mate serako takani lina. Wah, tinggi sekali nih, guys. Lamin dulu sau, ya to rolo na mati, ya mau lauran to. Di koto di bopen dulu sau, di bopen tak dulu rekke. Kabel, kabel do. Oh, nakadang, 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 nakadang. Pemarangai, pemarangai. Nakenno ko mistrom. Popatang-tangai. Paturu mi dolo. Daripada menonton film ini. Kaito ulang na jora na marigara to kali. Pung ready, to ta ulang mariri. Osok mi tu simbuang, eh. Kalosi. Mawatang, mawatang. Belanna roma te to mate, damo na dipimpin lako lo tu. Boleh bang biti, ben gargaji lang. Ya, mate Kalosi siangka, ya, guys. Wehei. Oh, ya, mau situtun-tutun langan. Yo. Pak Bendami. Semua. Kurang tenaga, Michael. Emo, emo, salah kok, emo, emo. Angkai, satu. Oke. Pabendan e. Iamo, iamo. Ya, turun nih. Ya. Lagi. Turun. Ya. Turun nih, turun nih. Nah, udah bisa lepas dulu, Bang. Turun nih. Ya. Iamo, iamo, iamo. Melete, melete, bantu nila sini. Tongan ni, tongan ni. Tutun ni, bantu, tutun ni. Tutun ni, ya. Ditutun dia tu. Tambah susah mari kita tutun. Ya. Paula tarri, ulai, ulai, ulai. Tutun ni, tutun ni. Ya, si pengkuri kamu. Mana siapa rokok? Oh, he, he. Tutun ni, tutun ni, tutun ni. Sipi maro rokko. Hei, mantap. Oke, baik. Yo, iamo miatur berarti iamo. Wah, mentiwe paling rumai. Yo, pepatang abang ni. Yo, yo, berarti balatero lan ni. Alai petu tulan ni, bani balatero. Garaga balatero namanya di bersama di Tombi. Benjan mo, benjan mo. Kalau ditama, iya, kalau ditama, iya, apa dia? Wah, nah, lalu dia medu-medu mentang. Iya to, pattung ina de bang tu ibukai. Sabala dipake kopi kau tomate ni. Mama tua, mama tua, mama tua. Because what? Why you angry? Why you crying? Natale, oh. Why you crying? Because what? Rambutnya juga natale, oh. Mirim. Sabar. Taba na di-setel. Satu, dua, tiga. Kiri ke mana ini? Amping amai, amping amai. Apa tesse? Tesse ulunna. Iya, tesse ulunna. Tesse ulunna apa? Labo. Oh, tak, nalik pakai baru, tak, tak. Weh! Bobokan mi. Kali mi pinggirna kiri kanan. Longgari, longgari. Longgari male. Longgari. Tali na bisa dipakai lagi. Woi, lupa ni na. Nang memang may tatak. Di belakang pergi sing, aduh, tali kita. Ini ada bilang, sabar, tadi grup pagi. Ade bendera kakatete, pekendoran lao, dan si padudunan. Kopi marangke motoraki, oi. La mipahami dika te kami tang parakaikan jadi kaya la mipahami bang tu kami keluarga. Oh. La kusanga la mamase ko mina mindoran tu na di ko la sipakilala ke tau makan te mai. Pahami dolo jotongan dika kaleki. Sannomo to. Tae' sipi', kuni bang rokko na, male rokko jadi moka tiputa. Moka. Moka tigir gitu. Na parokkoi ma batu jadi. Isi lobang, kapu kalosi. Ya. Jadi sipi' itu la diputa, iya. Bisa. Tau na bisa diputa ke sipi' mi. Bisa kapa itu ke di lo, itu batang kalosi dari pertama yang diputa sto. Tesse, tesse masih ke anu. Nah, iya, macam dalam apa? Ya, kita longgar bisa. Sipi' jo jadi moka tigir. Moka tigir gitu anu jo. Oke, baik, kita pamit dulu pemirsa. Nanti kita lanjut. Terima kasih dan sampai jumpa. Satu, itu nawar, itu dari tarik.